Voici revenu dans ces murs tutélaires, où s'élevaient jadis nos ferventes prières, nos chants et nos hymnes pieux. Murs à l'ombre desquels s'écoula notre enfance, loin de tous les dangers, pleine de confiance, dans un avenir radieux. Salut, temple sacré, salut, maison bénie. Sur ton vieux dôme, encore, ce bienfaisant génie qui nous conduisait par la main, plane comme autrefois. Et, sous ton haut portique, nos cœurs, soudain frappés d'un souvenir magique, ont reconnu l'ancien chemin. Oh, mes vieux compagnons, dans ces immenses salles, dans la chapelle sainte aux voûtes magistrales, et dans ces profonds corridors, ne vous semble-t-il pas, à travers l'ombre épaisse des ans, voir repasser notre heureuse jeunesse et les brillants rêves d'alors? Vous les rappelez-vous, ces heures fortunées? Hélas, depuis ce temps, un grand nombre d'années ont passé sur nos fronts rêveurs, sans pouvoir, cependant, effacer la mémoire des jours heureux vécus sous ce toit. Leur histoire est écrite au fond de nos cœurs. Elle est écrite ainsi partout, sur chaque pierre. L'œil du souvenir lit un brillant caractère qui se détache à chaque pas. Elle est dans cet écho dormant sous chaque voûte, qui s'éveille soudain et que le cœur écoute, si l'oreille ne l'entend pas. Elle est écrite ici, surtout, dans cette enceinte, où la voix des adieux n'est pas encore éteinte, où nous nous sommes séparés. Un jour, le cœur ému, mais rempli d'espérance, pour nous aventurer sur l'océan immense et dans des pays ignorés. Longtemps nous avons vu notre nef vagabonde, explorant tous sens la mer vaste et profonde, lorsqu'un jour, une grande voix, comme un chant maternel, à l'accent doux et tendre, vint frapper notre oreille et sembla faire entendre un écho des jours d'autrefois. Au son mystérieux de cet écho d'enfance, à ce cri de rappel, une vive espérance remplit nos cœurs d'un doux émoi. Quittant pour un moment la pénible carrière, nous avons retourné nos regards en arrière, mes amis, et voilà pourquoi. Nous sommes revenus dans ces murs tutélaires, où s'élevaient jadis nos ferventes prières, nos chants et nos hymnes pieux, murs à l'ombre desquels s'écoula notre enfance, loin de tous les dangers, pleine de confiance, dans un avenir radieux. Nous sommes revenus à la voix paternelle qui nous a rappelé rendre un compte fidèle des talents qu'on nous a donnés. Nous sommes revenus sous nos vieilles bannières, raconter simplement à nos plus jeunes frères ce qu'ont pu faire leurs aînés. Vos aînés, mes amis, au livre de l'histoire, n'ont pas pu tous inscrire une page de gloire, mais s'ils n'ont pas eu ce bonheur, tous ceux que vous voyez ont cette joie immense d'avoir pu conserver au livre de l'enfance la page blanche de l'honneur. Ils peuvent porter haut le cœur et la tête, et si tous n'ont pas pu s'élever jusqu'au fait, du moins, on pourrait voir encore, sur ces fronts qu'autrefois saignit maintes couronnes, un sillon lumineux, brillante, rayonne, l'alma mater en lettres d'or. C'est sous ce nom sacré qu'ils marchent dans la vie. C'est l'étoile de mer qu'ils ont toujours suivie et qu'ils suivront sans dévier. La route, quelquefois, est montante et pénible, mais ils savent qu'ici, l'erreur est impossible et qu'ils sont dans le droit sentier. Pour vous qui commencez si bas la carrière, partout où vous irez, sur cette immense terre, vous trouverez, sur le chemin, ferme dans le devoir et le cœur et l'ouvrage, quelqu'un de vos aînés, luttant avec courage et prêt à vous tendre la main. Celui-là, vous pourrez le regarder en face. Si, sur son front, des ans vous remarquez la trace, du moins jamais vous n'y verrez. Le regard hésitant du fourbe qui se cache
car il a conservé sa dignité sans tache et ses souvenirs vénérés. Plusieurs d'entre eux, hélas, et des meilleurs, sans doute, qui manquent à l'appel, sont tombés sur la route, comme des soldats pleins de cœur. Ceux-là, vous pourrez en toute confiance garder au fond du cœur la chère souvenance. Ils sont morts au champ de l'honneur. Et maintenant, vous, dans la constante tendresse, entourera de ses soins notre faible jeunesse. Vous, nos professeurs bien-aimés, qui, vous faisant petit pour être notre taille, nous avez préparés pour la grande bataille et de votre courage armé. Vous qui, même du sein de votre solitude, sur nous veillez encore avec sollicitude et qui nous avez réunis pour réchauffer nos cœurs à la flamme qui brille, vive comme toujours au foyer de famille de nous tous. Ah, soyez bénis. Vous poursuivrez toujours votre œuvre si féconde et vous travaillerez, loin des regards du monde, au bonheur de l'humanité. Et lorsque les méchants, que tout succès irrite, chez les autres, viendront ternir votre mérite et votre nom si haut porté, nous serons là, nous tous, pour leur crier « Arrière !» Nous ne permettons pas qu'une voix téméraire sonne ici sa vaine clameur. Allez porter ailleurs votre plainte inutile. Ceux que vous attaquez ont, chez nous, droit d'asile, et leur honneur est notre honneur. Ils ont souffert la faim et la soif sans murmure. Ils ont suivi l'Indien sous la forêt obscure, le front meurtri, les pieds saignants. Ils ont versé leur sang sur les champs de bataille. Ils ont porté la croix à travers la mitraille pour offrir son baume aux mourants. Sur tout ce continent, on voit leur robe noire passer majestueuse à travers notre histoire comme un drapeau de ralliement. Partout, nous les voyons poursuivre avec constance l'Évangile à la main, cette œuvre qui commence par de Brébeuf et l'Allemand. Mais dont la voix tonnait pour les grands de la terre, font sans regret porter leur noble ministère au fond d'un pays ignoré. Eux, qui peuvent montrer des trésors de science, ils viennent humblement faire épeler l'enfance aux pages du livre sacré. Ouais, voilà quels sont ceux dont la voix paternelle à l'antique maison aujourd'hui nous rappelle pour cette fête du foyer. Et c'est pourquoi, le cœur content et l'âme fière, nous avons sans regret quitté notre carrière pour reprendre le vieux sentier. Le vieux sentier, tout plein des souvenirs d'enfance, refleurit encore notre reconnaissance pour nos bien-aimés professeurs, pour ceux dont la constante et jalouse tendresse entoura de ses soins notre faible jeunesse et qui furent nos bienfaiteurs. Nous sommes revenus vers eux, de loin, sans doute, mais nous avons gardé le même cœur en route et leurs yeux pour en voir encore. Sur ces fronts qu'autrefois saignit mainte couronne, le sillon lumineux où, brillante, rayonne l'alma mater en lettres d'or.